Makneme tam gdje su traja. Marko Jovan. Hop, Teddy, hop. Ano, a polje, hole. A už, tako sredi, polje, Marko. Ano, hopa, Davidko, polje. Super, Lupito, polje, hopa. Ano, polje. Samuka. Ano, hopa, polje. Verkko, mutta yhdessä piikki. Mutta tämä on Polje, hop. Ano, ausikin, atrua. Momenan, hopa, polje. Ano, hopa, polje. Hopa, atrua. Polje, Teddy. Ano, tästä mä olin, polje. Aholinta, super, hopa. Äsas maat, paljon jo. Pojalle, Teddy, me rytsäkin tamo. Hop. Käsi eteenpäin. Polje, hop. Ano, hop. Teddy, polje. Ano, oi! Hopa! Ano! Ano yun na? Sige, lapit ko siya. Kaya siya mo. Ano pa ako? Hop! Dobre, Teddy, ideš netruji ka. Poďme, pred ku siya. Ano, Marko, daj na mesto. Teddy, Duritko. Bien. Davidko. Idete, zašto morate tu? Jeste? Ivena, Pavlo, hoće Teddy. Hopa. Daš vodu. Ano. Došli po tu kužem. Što to bilo? Ano, traja tam, dvaja sem. Hopa! Davidko, to musíme raz tamo, poďme. Traja sem, dvaja tam. Dobre, dostal tam. Poďme, David. Ajde. Utrnite, vyhodí. Áno, a poďme. Andrej, čúvame. Super, Andrej, a čúvame. Dopredu mi to síta, aj diagonál, ne? Predi, áno, hop. Dobre, David, Dominko. Super, vítaj, hoď. Dobre, a čúvam. Pozeraj si ostatní, dobre? Áno, dobre. Hop. Sústreď sa, dobre, a čúvam. Pozerajte Andreja. Áno, dobre. Hop. Super, hop. Poďme ešte každý 3. Áno. Super. A sústredím sa, hop. Dobre. Áno, a ďalší, poď. Super, a idem, hop. Áno, a hodím sa. Poď. Áno, hop. Norby, dobre. Dobre, lepšie, diagonál. Andrej, tak, to má vyzerať. Hop. Áno. A ide válenek, áno, ide. Hop. Áno. Hop. Každý dve ešte. Hopla si pomôžu. Ešte dve. Včera vyšlom. Hopa. Domko. Áno, Domko. Poď. Hop. Dobre, Teddy, super. A zastýli. Norby dopredu. Áno. Tak to má vyzerať. Andrejko. Áno. Hop. Super. Hej, nevadí, poďme. Hop. Musíš preskúšať. Poď. Ešte tak. Máme? Výmena. Padni.